Hello everyone, more channel loy apna loko koloke swagatam. Channel eta khulim boli koi kine aji khuli dilo. Finally, aji moi apna loko agot mangkhor eta notun recipe loy ahisu. Sai thakok kenekua kori moi banao. Ahok. Ei recipe tu banaboloi amak ei keta hamogri lage prothomote pias tar bisode jira gurmoris long ilai ki koy no hoy etu dalchini ilaisi paspuron kesa jolokia aru etu ki hukan jolokia kerahi tu bokhadilu kerahi tu gorom hor bisot ei bar tel dilu kerahi gorom hor etia kon man chila di अब ये तो कंट्रोल के ये मैं बिलाही किन्हीं दीदी में थे बिलाही तो आप जामी तो बोलें आप इसे ढूंढ लो फिर ya halodi ya nimo kita bilang itu sih di belakang ini kan minyak risot ya ini selalu bilang ini gitu ya Allah mana panik dulu kolom panik ini kan gitu ini kan lorai ini bila kita kan ini utuhnya ibar seni esamus ini seni esamus bilahi kini ada besok. Kita bilahi kau time lagi sih boleh iman boleh. Kita apa sih? Aku kaki. Pokok apa sih kau kesan deh. Mau lagi nggak? Mangkuk kan panik bebahan aku lah. Bilahi kini ya. Bilahi kini panik deh. Mangkuk lagi juga. Bilahi panik dia, kami mangkok ini. Ini bar mangkok apa nih? Bilahi bukai dulu. Bilahi kurang mahal ibar tel ini dulu. Tel lo bisa lagi bu. Ente. Aku tahu masalah sih. Kita mikir lo bisa lagi. প্রথমতে শুকান জলকে দিম শুকান জলকে দিয়ার পিছত ডালচেনিখিনি দি দিম তারপিছত লং গোলমরিচ জিরাখিনি পিছত দি দিম তারপিছত ইলাইচি তারপিছত পাঁচফোৰণখিনি পিছত দিম এইবাৰ দিম এইবাৰ দিম এইবাৰ পিঁয়াজখিনি দি দিম পিঁয়াজখিনি দি দিম pertama itu kan jaloknya ini di situ kan jaloknya di short dal sini long dal short di sini di situ kurmuri di sini sama hati deh dari situ ya sini ono ono bro mane ono man bro karo ngene kira pas kurung sini iki ono sing ono man ngene iki
এবাৰ তেজপাত খিনি দিলোঁ তেজপাত তেজপাত চাৰিটা লৈছোঁ মই তেজপাত খিনি দিলোঁ এবাৰ জিৰাৰ পাঁচফোৰণখিনি দিম জিৰা একেলগে দি দিলোঁ জিৰাৰ পাঁচফোৰণ জিৰাৰ পাঁচফোৰণ তাৰপিছত লাৰিখিনি দুইটো অকণমান দিব লাগিব এইবাৰ আদা নহৰু পেষ্টখিনি দি দিম আদা নহৰু পেষ্টখিনি দি দিম তাতে আদা আৰু নহৰু পেষ্টখিনি দি দিলোঁ এইবাৰ তেলতে হালধি দি দিম আদা নহৰুখিনি হৈ গ'ল এচামুচমান দি দিলোঁ আঙুৰ চামুচ দি আঙুৰ চামুচ দি দিলে এক চামুচ হ'ব এইবাৰ মাংসখিনি এই মাংসখিনি এটা আধা কেজি মাংস আছে মাংসখিনি দি দিম মাংসখিনি মই আগতে সিজাই থৈছিলোঁ জুইত বনালে একদম কমকৈ জুই দিব লাগে কেঁচুৱা বেছি ভাল হয় টেষ্টি হয় জুইতে বনালোঁ মানে ভিতৰত কিবা ভালকৈ পোহৰ নহয় সেইকাৰণে জুইতে বনালোঁ জুইতো ভালেই হ'ব কিন্তু লাহে লাহেকৈ মানে জুই একদম কমকৈ দি কেনে সিজাব লাগে তাৰপিছত ঢাকি দিলোঁ আৰু অলপমান এইবাৰ মিট মচলা দিওঁ মিট মচলা অকণমান দিলোঁ এইবাৰ আমি গুটি বনোৱা বিলাহীখিনি ঢাকি দিম বিলাহীখিনি ভাল দিয়াৰ পিছত হাতেদি অলপমান লাহে লাহে পেলাই দিম পকা বিলাহী হ'লে ভাল পূৰা ৰঙচুৱা একদম ৰঙা থাকে ৰঙা ৰঙা হয় দেখাটো ভাল লাগে খায়ো ভাল লাগে বিলাহীখিনি কাঁচা হ'ল যে সেইকাৰণে হালধি হালধীয়া নিচিনা হ'ল আৰু কেমেৰাটো একদম হালধীয়া হালধীয়া কালাৰটো হালধীয়া হালধীয়া হৈছে পানী তুলিলোঁ এইখিনি গৰম পাতি ধুনীয়াকৈ ফ্ৰেছ ফ্ৰেছ এইবাৰ পিহি থোৱা বাদামখিনি ইয়াতে দি দিওঁ তাৰপিছত কেঁচা জলকীয়া নৰসিংহ পাতখিনি ইয়াতে দি দিলোঁ এইখিনি দি দিলোঁ হ'ব মাংস হৈ গৈছে এবাৰ নমাই দিওঁ হয় ভাত ৰেডি দালি শাক ভাজি এয়া মাংস পিঁয়াজ চালাড পিঁয়াজ আৰু বিলাহী চালাড তাৰপিছত আলু আৰু বিন ভাজি খাইছা কেনেকৈ আছে Yeah, that's what
Biar dong sih. Dan kita pasti sih. Ini berapa? Kali deh. Kurma sih deh, kurma sih. Kan kai deh, deh kai dingin galaksi. Kai dikawal mungkin galaksi. Apa orang jualan lagi mana? Cuman SD sih. Hahaha. Kami banget. Uhu, ini kan apa dikundi? Mangkoknya lop jola jola lop mitha mitha kayak mana kintu mitha jaja biapa yang mana mitha biapa yang lain mangkok jola mana biapa pada mitha biapa kintu mitha mana baik bikin mitha dia mana esamus cini hari so oh jalo lo kape bahu so lo kape lagi bang oh my god jadi kau nak ke? Makai dah lo. Tapi sih kau yang sedih. Oh, saya kau ding. Jadi apa nak video tu hal balik? Pertama dia subscribe kau ibu. Jadi apa nak video tu hal balik? Pertama dia subscribe kau ibu. Nah, kau ini. Jadi apa nak video tu hal balik? Pertama dia subscribe kau ibu. Tapi sih like kau ibu. Tapi sih dunia, dunia komen juga. Dunia dunia ni. Kau juga bye bye.